Bawipa cu nanmah he um ko seh. Mithiang Matthai thawngtha thiang bangin relnak a si. Nangmah cungah sunparnak um ko seh. Nan hawi kha va dawt hna u law nan ral kha va hua hna u tiah ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitin kan ti hna, nan ral kha va daw hna u law an hremtu hna kha va cawnpiak hna u. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawi Khrih ah dawtmi nu le u le nau hna, atu le tu ka chim bantukin nan dam cio ko lai tiah zumhnak ka nei. Atu cu Matthai ngan panga a hme 43 in 48 tiang Baibal ca cu kan theih cang a si. Judah miphun pawl zulh ding caah Farasi mi nih nawlbia 613 an tuah. Zei ruangah? Farasi mi pawl tuah ning ahcun minung kan pum paluk kan pum chungah ummi vialte kan ruh kan taksa zeizong vial kan thahri vialte caah khan 248 um ti a si. Cun tuah lo ding timi 365 a um rih. Zeitin ti ahcun kum khat ah ni zeizat dah um? Tuak hmanh u. Kum khat chungah cun ni 365 um rih. Zeitin ti ahcun kum khat ah mah tuah ding timi, tuah lo ding timi kha Farasi pawl nih cun bia kha an rak khiahmi a si. Cu hlei ah nawlbia pahra kha Hebrew holh in an ṭial tikah zeizat hlah um tiah cun 613 a um ti a si. Cu ruangah phungbiak cawnpiaktu saya nih Bawi Jesuh sinah bia a hal tikah hi 613 chungah hin zei nawlbia hi dah a ngan bik cem si tiah Bawi Jesuh sinah khan a hal. Jesuh nih cun pahnih lawngte a chim. Pahnih lawngte a chim. Matthai a ngan 22, a hme 37, pakhatnak. Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai a ti. Pahnihnak ah zeidah chim? Na innpa cu nangmah na dawt bantukin na dawt ve lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih cun a chim. Bawi Jesuh nih nangmah nai dawtnak a hlei in a dang kha va dawt tiah Bawi Jesuh nih a kan ti lo. Nangmah nai dawt bantuk te khan na dawt ve lai tiah Bawi Jesuh nih cun a chimmi kha a si. Bawi Jesuh cu mi thleidan mi Pathian a si lo. Mi ṭha, mi chia, mi rum, mi sifak an cungah a ruah kha a sualter i thluachuah a kan petu Pathian a si timi kha Matthai ngan panga a hme 45 chungah kan hmuhmi a si. Nan cung i ṭhatlonak a tuahtu hna kha lehrul hna hlah u. Nan orhlei bel ah an in bengh hna ahcun khattelei zong kha va chit rih u tiah Bawi Jesuh nih cun a kan chimtak. Chungkhat lakah taza a cuai i bia tampi kongchia a chimtu kan um kho men ko. Bawi Jesuh nih cun nan angki leng zong kha an in hal ahcun va pe hna u. Laksawng ah va pe hna u. Taza an in cuai ahcun a poi lo, a hmaan ning te va chim u, a ti. Kan cung i ṭhatlonak a tuahtu, a kan huatu, a kan raltu, kan kongchiat chimtu ṭhatlonak in leh ṭhan hlah u, tiah Bawi Jesuh nih cun a kan ti. Asinain kan biakmi Pathian hmai ahcun Bawi Jesuh nih cun keimah le nangmah sanpiah in a kal cang kha. A pa nih a fial bantukin van le vawlei a sertu Pathian a si ko nain a kaa pakhat lawng in vailamtah cung atu a rauh hlan ah Waduin kala timi kan phan cang lai. Kha a tuar laimi kha va ruat piak hmanh u. Amah cu minung a sinak ah tayaya khai hnung a ṭih ve, thla a cam, a khuk a bil i Bawipa si ko selaw hi hrai hin rak ka luatter ko law Bawipa a ti. Asinain ka uar taktak mi bia pakhat ummi cu zei si tiah cun nangmah nawl in si ko seh. Thy will be done. Na bia bang tling ko seh timi kha a chimmi kha a si. A donghnak ah tuanbia pakhat i a simi zong si i an chimmi zong si ka theih balmi a si tikah khan hi tuanbia cu thazaang i laknak caah i zuam hna usih ti. Hi tuanbia cu nuhmeinu pakhat a um ti a si. A fapa pakhat a um. I a fapa kha a hnu ahcun a nu minung timi cu a thi khomi kan si caah khan a nu kha a thi. Mah a thih tikah khan mah a fapa te kha khuadang ah pawcawmnak ding caah khan khuadang ah rianṭuan dingah kal ti a si. I a kal tikah khan lam ah khan damiah kan ti lai. Lai holh cu damiah cu zei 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 kan ti lai ka thei ve lo. Ke bang mah damiah he kha an ton te khan damiah bu nih khan hei kong zei hlan na put na thil vialte chuah dih an ti te khan aw kama kema kai ken mi cu a ti tikah khan tangka 50 a hlan na cu kan ti ko la cu kan mah cu kan sam zong a par cang i tangka 50 lawng te a ken. Mah a ken tikah khan damiah bu pa nih khan check u, a bag vialte kha check dih u, zei tangka zei lai a ti kel zei thil kha a ken a ti tikah khan e keimah cu tangka 50 lawng te kai ken ti khan tangka 50 cu khi a zal in a chuah a pek hna tikah khan a bag can check tikah tangka zeihmanh a um ti lo. Kha tikah khan damiah bupa nih khan zeidah a chim ti ahcun zei khi bantukin a hmanmi bia hi na chim, tangka 50 lawng na kenmi pipia tata tein na chim lai kawl cu tlawmpal te van hmang pa ko sela a poi lo. Mah khan tangka 50 lawng na ken timi zia na chim a ti tikah ka nu nih khan a thih hlan ah ka fapa te aw li na rak chim lai lo, a hman ning te na um lai, na thih hlan chung paoh na nu cu keimah cu kan kal tak cang lai, ka thi cang lai a ti ca khan li ka chim lo a ti tikah khan mah damiah bu pa nih cun tangka 50 cu amah i a tape pawl kha pek ṭhan dih a ti. Mah a nu nih a thi tak mi pa cu tangka 50 kha a pek ṭhan i nan biakmi Pathian cu aho dah si a ti tikah a nungmi Pathian Jesuh Khrih a biakmi kan si ti an meithal vialte zong an zong asiahcun nangmah na biakmi biakinn ah rak kan hruai law kanmah zong nihin thawk in demia zong kan ṭaih ti la lo, namah nan biakmi Pathian kha kan biak ve la tiah lungthlennak kha an nei timi kha kan theih si. Cu a si caah a dang bu nan si zong ah amah thawngṭha bia rak ngaitu nan zapi vialte ah a hman ma hman lo timi kha rak lela u law a hmanmi timi kha thei khawh i zuam cio hna si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu keimah zong a hlan ah Baptist ka si ko, a hman a hman ko sanin a hmanmi ka theih ca khan Bawi Jesuh nih a ka auh ca khan nihin ni tiang ah a thiang mi siangbawi tingkan a rangmi he ka thi tiang in Bawi Jesuh caah kan miphun le kan ram caah kan Kawlram caah cun Bawi Jesuh Khrih nih a sermi an fale vialte hna caah zeihmanh kan thiam lo hmanh ah kan bia kan kaa tal in thazaang kan pek hna. Pa le Fapa le Thiang Thlarau nih thluachuah in pe ko hna seh. Radio Veritas Asia, Hakah in caan hmannak.